Hkam kaja ngwi pyaw kabu gara, shaman chyeju gugu ra ra, nu wa hpunau yawng a ntsa, aten shagu anga nga u ga. Kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga punra kaw nna, shaman wunli ga hpe tsun shalwi dat na nngai e. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Dai hpawt gaw, mai kaja ai amu galaw ga, ngu ai lam hpe, lahkawng ngu na aten a ga lani hte n-gun atsam woi la na nngai. Npawt la da ai chyum ga, 2 Korinhtu daw kaba 9 kaji 9, Ehpesu daw kaba 2 kaji 10. Lam shagu hta e nanhte tut tut marai hkum sumhpa rawng let, mai kaja ai magam bungli amyu myu hta law htam wa myit ga, Karai Kasang gaw nanhte hta e chyeju hkum sumhpa law htam shangun lu ai. Kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang da mu ai. Karai Kasang a ahkrung nga ai mungga gaw an nau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga nga na sai. Mai kaja ai amu ngu ai gaw, masha hpe akyu jaw ai amu, kabu shangun ai amu rai nga ai. Yaku daw kaba 2 kaji 8 hte maren, tinang a htingbu wa hpe tinang a hkum hte maren tsawra ai lam gaw, mai kaja ai amu re. Maga mi hku bai tsun ga nga yang mung, manang wa lu na akyu hpe myit nna galaw ai amu rai nga ai. Nambat langai, lai wa sai lang hta, mai kaja ai amu galaw ai lam gaw, grau kaja ai amu re ngu ai lam hpe n-gun atsam jawm la saga ai. Yaku gaw tinang a akyu matu masu ai amu galaw ai majaw, shi prat hta alang lang masu ai lam hkrum sha nna, kraw tsam lai wa sai, akyu yawm ai lam hkrum ra ai. Rahab gaw Karai a amyu masha, kinyu ni hpe hkye shalawt ai mai kaja amu galaw nna, chyeju hpring labau tsawm ai kanu kawoi tai wa sai. Kaja ai amu galaw ai gaw, grau kaja nga ai, dai majaw mai kaja ai amu galaw ga. Hpa majaw nga yang, nambat lahkawng, mai kaja ai amu galaw ai lam gaw, chyeju hkum sumhpa law htam shangun ai. Lam shagu hta mai kaja ai magam bungli a matu marai atsam dat nga na gaw, Hkristu Yesu hpe lu la sai an nau ni yawng a lit rai nga ai. Karai Kasang tsawra dik ai amu rai nga ai. Anhte nan shi a magam bungli ni rai nga saga ai. Dai re ai majaw, nambat langai, mai kaja ai ga tsun ga. Ga Shagawp laika daw kaba 13 kaji 2 hta, masha gaw tinang n-gup a asi ngu ai, mai kaja ai hpe sha lu ai, hkalem sha ai wa chyawm gaw, kashun kashe hkrum sha na ra ai, nga ai. Mai kaja ai ga hpe tsun nna, mai kaja akyu hpe tsun shabyin la ga. Nambat lahkawng, mai kaja ai hte asak hkrung na, Roma 12 kaji 21 hta tsun ai, n hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u, nga nna mungga matsun hte jahtoi da nga ai. Karai mungga matsun hte maren asak hkrung ai gaw, mai kaja ai amu a ru pawt rai nna, 2 Timohti daw kaba 3 kaji 16 hta tsun ai, dai Karai mungga matsun ni gaw, kamsham ai an nau ni hpe mai kaja ai magam bungli a matu arai chyip makup lang lu hkra, hkum tsup wa na lam hte woi sa nga ai, mye shading nga ai re hpe shaleng da nga ai. Anhte a Kawa Karai Kasang gaw mai kaja ai amu hpe tsawra ai Kawa re, mai kaja ai magam bungli amyu myu galaw nga ai an nau ni hta e, Karai Kasang gaw chyeju hkum sumhpa law htam shangun lu ai. Mungga ga sadi a sakse hkam la lu malit ga law, mai kaja ai amu galaw nga ga. Mai kaja ai amu hte mai kaja ai sut mahkawng ga, ngu ai aten hta kabu gara bai hkrum ga. Grai pa sai kun Hkristan ni, sharawt mada na bandung n mu hkra, anhte atsam hkyet mat sai i? Hprawng mu sai kun Hkristan ni, Hkristu ningja she hkoi mat wa maw hkra, mungkan lam hte sha kayau lawm mat sai kun? Hkum shayawng, hpunau ni, kaja ai amu galaw na, anhte n hkyi